Ашьапылампыл асҩы алегенда Витали Дараселиа игәалашәара иазку аиҩызаратә еиндаҭлара рҽаладырхәит Аԥсны еизгои Очамчыратәи Ерцахәи ршьапылампыл асҩцәа аветеранцәа. Иара иалахәуп еицырдыруа ашьапылампыл асҩцәа Ахра Цәеиба, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Џьума Кәарцхелиа, Витали Дараселиа иԥа Витали Дараселиа, иара убас зыҩаӡара ҳараку ашьапылампыл асҩцәа. Аԥсны еизго акомандеи Очамчыратәи иқәыԥшу Ерцахә ахәмарыҩцәеи ашьапылампыл дәаҟны еиццәырҵит Витали Дараселиа исахьа зныз ашәҵатәқәа рышәҵаны. Астадион Динамо еизнагеит Витали Дараселиа иҩызцәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа, аспорт еилақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа дазааҭгылеит ашьапылампыл асҩы ирҿиаратә мҩа. Иара иазгәеиҭеит адунеи ахьынӡанаӡааӡо иреиӷьу ашьапылампыл асҩцәа дшырхыԥхьаӡало. Ампыл асҩы қәрахьынӡа Витали Дараселиа командак аҿы ицыхәмаруаз Иури Лагәуа игәалаиршәоит иҩыза. Сара сзы иреиҳау иааироуп Витали Дараселиа дызлаз Амирани акоманда сахьалаз. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Витали ихьӡ алаҵәеит адунеи. Аԥхьа иргыланы Аԥсны ахьӡ ҭигеит. Ари аҩыза аҩаӡара аҟынӡа ахалара зегьы ирылшом. Иара иус анхиркәша ашьҭахь Аԥсны дааны Очамчыра аҩныргылара далагеит. Уи иаанагоз иԥсадгьыли ижәлари дрылагылазар иҭахын, аха уи аҩыза алшара имоуит. Аҳәынҭқарратә гимн абжьы ықәҩит, астадион аԥсуа бираҟ шьҭырхит ашьапылампыл асҩцәа. Витали Дараселиа дыргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Ус ашьапылампыл асҩцәа ампыл ахәмарра иаларгалеит. Ашьапылампыл асҩцәа аветеранцәа ирныԥшуамызт рааԥсара, урҭ ианраамҭаз Аԥсны иреиӷьу ашьапылампыл асҩцәа рхыԥхьаӡалан. 13 минуҭ нҭыкәкәа ицеит ахәмарыҩцәа мпылк рызҭамыршәкәа. Аԥсны еизго акоманда ахаҭарнак Беслан Гәыблиа 14-тәи аминуҭ азы мпылк ҭаиршәит, хара имгакәа Очамчыра ажәылаҩ Гарик Вартанов алҵшәа иҟаиҵеит. Ахәмарра актәи азыбжазы акомандақәа рҽырыԥсахит, ашьапылампыл даанижьит Асовет Еидгыла аԥсуа шьапылампыл асҩы Ахра Цәеиба. Уи диԥсахит уаанӡа Ерцахә акоманда азы иқәгылоз Иури Лагәуа. Атрибуна азганк дгылан, дара зегьы акомандақәа ргәалаҟазаара шьҭырхуан. Даара ибзианы еизыргеит асборни Абхазиа ҳазхәаԥшуа акоманда. Ажәытәи Цәеибагьы, нас ибзианы аҷкәынцәа еизыргеит. Очамчыратәи маҷуп иара акоманда инхаз. Почти еиԥшны ихәмаруеит. Асчиотгьы ҽыжәбеиԥш акы-акы. Шәа шәызҭгылада хаҭала? Сара Очамчыра. 51-тәи аминуҭ азы аҩбатәи ампыл Ерцахәаа рымба иҭаиршәит Беслан Гәыблиа. Ахәмарра актәи ахәҭа ахыркәшамҭаз Витали Дараселиа иԥа Витали мпылк икоманда иазааигеит, акомандақәа 2-2 ҳәа ԥсшьара ицеит. Иԥа иҭаиршәыз даараӡа ампыл ӷәӷәа иҭаиршәит уи, иззымкуа. Аӡәгьы изкӡом убри еиԥш ампыл ҭаиршәит, ибзиоуп. Есышықәса ихьӡ ҳҳәароуп ҳара, еснагь даҳгәалашәароуп. Ахәмарра аҩбатәи ахәҭаҿы Аԥсны еизго акоманда ажәылаҩ Беслан Ашәба ҩымпылк Ерцахәаа рымба иҭаиршәит. Очамчыратәи амбахьчаҩ Ельдар Ԥиԥиа урҭ раанкылара илымшеит. Аиԥылара хыркәшахеит 4-2 ҳәа Аԥсны еизго акоманда аиааирала. Аҩ-командак ашьапылампыл асҩцәа дара-дара ирыдырныҳәалеит, азеиԥш фотосахьа еицҭырхит. Аицлабра зҽалазкааз алахәылаҩцәа зегьы Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар дрыдныҳәалеит. Аҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит Витали Дараселиа иҭынхацәеи, иара убас азыҟаҵаҩцәа, акоманда ахадацәа. Ахраҿа хада ианаршьеит Ахра Цәеиба, аханаҩс иара аҳәара ҟаиҵеит ари ахраҿа ашьапылампыл асҩцәа еиԥылара цыԥхьаӡа еимырдаларц. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи.